Kardom, neli Birta Live pen Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen le arjupon iknang. Angtong Ingti Kathar klardak pen Tuliram Ronghang aphan ka-challenge. Kesodet abangpi aphan nangkacharchong pen se kachelang ahem an nangkapale. DC office along tongsekot pen mei kepha. APHLC atum kachesong ke arni atur ason mep un-e, bonta BJP agunda mate jatlangno atum ke gari motor ason jangthu thaichot damchot, bonsita arni aphan ke jangthu ke thai nangne. Angtong Ingti Kathar kaningje mate Tuliram aphan challenge kipi lake, alangli Karbi Anglong atok ano le damnon, arvi ar-e le dam ta tongdamset tongdamsetji. Lapen alangli rat ajakong thijok pen mate bidi kanglim asai keklem apotsi hai kehaidetji mene sita alangli MAC kemanpo alam alangli ning cho-oisetji pu alam Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Hamren pen Birta Live apherangke Rongden Ronghang report. Penap abangke isi arni keme arni lo, penap ke non la Karbi Anglong Autonomous Council akilik 2022 aphuthak abangke penap angthek paklangpo, lakha ponpo. Lasi ning thilo, APHLC asong pen tame ongdung adim ke haiponpo pusi ning thilo. Non avo pati-etlo, lasi aso phiphe aphrang ke la-an la-an pu abang neli pupelo. Puvoiphit sitame neli isi alam abangke ningjedak un, than paklardak un, Karbi Anglong arat, jasemet ke Karbi pen tribal arat ke APHLC asong helo ke-ong, kelong ke-ongneipo. Lahai athe abangke nelitum ningjedak unlo. Mo angthek keklang ahut itum theklongpo. Karbi lapen tribal a-votes an ke-ongdung ke APHLC atumsi lake longponpo. Lake athema pi apotlo. Non abangke party alam ke mathathepinlo, khei pu alam ke anuttin aphanta aning tokchok. Lake theklong dorlo lake. Ning aklong pensi ningjelo. Lalo, anpar ke non jasemet Bithung alam abang. Bithung along abangke repoll do nangji pusi itum hanglo. Repoll do nangji pu kehang athe ke thepik. Hala election kejok arnisi nelitum a-polling agent aphan ningkeplok apot, ongdung atum vote jokji pulo sitame a-seal stamp thijoksi hala BJP atum agent atumsi thengpi tam titi pu. Laso alam det kali. Athema Bithung arlo ke nelitum amei nangkephridun loksi batai kre-isi lo. Laso aphrang mena kether kehap lok, dak ke aningkan ningkan ta kether kehap lok. Monit atum APHLC aphan le kroi pusita nangbarsi nangbar haihe. Ante laso kapaphiri ke la jirding olo lake. Ante monit atum aning kehang ateng pen jongsi jok longle, jongsi jok haihe pute kepulo lake. Ante kopi a-leader lo lake, kopi asongja lo lake. Monit atum aphan aning kepangsamji kalisi monit atum aning arlo isi kaphere, hong kebar ta kaphere. La-an, la-an jongsi monit aphan paphere rong pulotangte lake leader kalilo lake. Lasi to nelitum repoll kehang nangji ke a-ot do, aron do, puvoiphit sita DC ta amoi ari pisi ave. DC, SP atum anta amoi ari pi masi ave. Alangtum aphan complain kipi abatai batai lo puvoiphit sita alangtum kipu abangke juda ke thangta ave ke normal ke. Itum thang theklongle lasonsi pupu. Lasi chiki thai avedetlo. Lasi non abangke nelitum aning arlo isi ame ke kardo. To, penap ke counting dobor-idetpo, chok thang lam ave. Counting dobor-idet noi. Bithung along abang non ateng pulotangte CEM abangke BJP atum agent si thengtamtamdetlo apot to, haidetpo mene. Sitame Tuliram Ronghang rat aphan ajakong thijok, monit atum a-rights thijok pensi alangli election kachepahaiponji apot, mo ajongsi alangli haidet pulotangte Tuliram Ronghang aphan nelisi openly pu ta klardak pensi alangliphansi neli challenge lo. Tuliram Ronghang hedi MAC keman amethang masi aning che-oiset di. Kosonsi keman binlo ma pusi aning che-oiset di. Karbi Anglong atok ano, Nilip Nihang le damnon, Amri Chinthong le damnon, Lumbajong le damnon, tongamset, arvi ar-e le damnon, tongamset, tongamset si la-ansi itum angdeng ponji. Kachesong itum tonte. Tuliram Ronghang kapangreng agunda ke lake jangthu thai chot dam chot di ke lake. Ta nelitum aning arlo ke lake jangthu thai thepin achok. Itum aning arlo ajakong ke lake arni ajakong lake. Arni aphan ke lake jangthu thai nangne. Atheng athor nangne lake. Laso ajakong abang dover ri lasi Tuliram Ronghang aphan kachesong lapu-ansi chesongji. Karbi Anglong along ke alangli ke MAC ta alangli methangsi che-resign dedi pu-anji. La-ansi chesongji. Lahelo klardak alam abangke si Bithung arat kedo-an aphan tame ning biri. Nelitum aphan bang ko-an ma nangkachetodun, nanglitum ning thirklong pen le donon. Non abatai ke alanglitum aphan jakong thilap pensi keklem apot itum ta chesong nang labangke. Lapen Karbi Anglong arat kedo-an, Bithung pen akaprek arat kedo-an aphan neli ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo. Tuliram Ronghang lapen alangli sonson amonit jongsi dolang pulotangte ilitum rat atum ke kachopatheji, ho-or kipiji abangke cherepik nang. Pi apotlo, athema Tuliram Ronghang sonsonsi jongsi monit atum aphan aning kehang ateng pen vote papilongle pulotangte athe ke ledam kopilo. Labangke nangli hem pini Kopi ahan si tu nangji ma, nangli lang chinglu nangji ma, chinglu nangne ma, ok cho nangji ma, cho nangne ma ta Tuliram Ronghang si nang control po. La-an ke mati. La-an si nang control po lake. Iri ekeng nangkok lapo lake. Alangli kopima kamatha halaso ateng si do nangpo. Lason amonit pinak lo lake. Lasi alangliphan le ho-or kipilo pulo tangte mo matha ding noi lake. Alangli kengpak aber si ilitum kadokave ta dopo lapen alangli kopima nangkejapon. Chepathi noi pulote chepathi lap nangpo. Ekeng chekokrai noi pulote chekokrai nangpo, lapu-an angdeng si nangpondetpo. Lasi la alangliphan ho-or pilo pulo tangte lake itum isi gunda aphan si itum ho-or kipilo lake. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame kadokave ta hedi opinion mate alangli ilitum jongjung kopisi kematha ma laso aphuthak labang alam chepaklar nang. Pirthe keheno-i ke akeheno amonit atum ajoine kali. Pirthe keheno ke. Hala mesen pu, mesen amonit atum kedojoi ajoine pu ke bang sar la palamthe. Lasi ilitum mesen kamatha thek atum jongsi dojoi. Office phridak ta bang aphan sap der ta bang aphan ingkepon lok ta dodunjoi lang, ingsandunri pulote lake ilitum si chokchelo lake. Hala kangkepon bang ingkepon bompo lake. Langun phrong pote bang epon bompo lake. Nepon bompo, phri bompo. Ili jongsi ilitum arjap pulo tangte hala katang na kapahi-i bang ta ingtonkokpo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame choningrilo, nanglitum dak Bithung along kacheplang katang na aphuthak an apot bang ke kadokave ta lamthe chepaklang pensi arjap nangpo lapen Tuliram Ronghang ke arvi ar-e ta kedam athai avedet nang alangli lapu-an tang dak apot. Jongsi Tuliram Ronghang jongsi alangli inut mesen asongja man ingtunglang pulo tangte apor dolang. Alangli rat aphan diya chohang. Neli ta diya-i. Rat aphan aning aklong pen diya chohang pamenon. Anot itum deng nang. Sita pini arni anta ko-an Bithung along kachechok, kachetheng, kachether, kachehap dokok aphi sitame Tuliram Ronghang hedi lamthe isi ta ningje ti ho. Lason kalilang, lapu ke chokchelang pu lamthe isi ta pupe. Ante alangli rat aphan kachinghon abang lo mante. Chechokdet na, chebongdet na, nane pine areng hu keso dokok na pu matha nangne alangli. Ta matha thek hedi, pi apotlo, to. Te laso kachechok kachetheng office kephri along Tuliram Ronghang ahem sor do ma dak. Asopo dak inut bak do ma dak. Ave ke di. Hem isi bang rengdok rengni, thanglam ave. Hem isi Ronghang hem sor ke bang hem isi ke rengdok rengni bang dophun me-et mephun. Sita kapachechok pachetheng abang ke rat aphan. Tangka pidunpo, hor pidunpo, ok pidunpo. Kachechok ke ili rat atum mati di. Rat si kachechok. Lasi matha peme tha lake itum aphan nangpilulo lake. Himanta Biswa Sarma ke Karbi Anglong arat aphan kapilu lok mati. Kapilu konatlo, pilu abang ke. Jasemet abang ke chu alangli assembly arlo pulo. Karbi Anglong ke lake tribal area. Tribal area along abang ke netum Kalita atum, Das atum neke longle namne le, hala Islam, Rehman atum ta nam nanglo pusi pu ke di. Laso ateng lote ba Himanta ke mepik poho pen archo meme. Sita la kali. Keklem ke kaprek. Dak Karbi Anglong along non ta Das Kalita atum longle nampik lang dak ke keche kebe atum longle nampik. Sita lahai longle ke apatta ke cancel nangji pu ke akeng kame chejorje mati. Lake emhang nangmur phrui chot lam pu nangpajirmipo ba mepik somne jo. Laphan chot lake. Lasi klemkle binong ke. Lapen non abang ke klangthudaklo. Non election apor abang ke Karbi Anglong along ke Gorkha atum ta dopik, Bihari ta dopik, Bengali ta dopik pu chinilor lo ke di. La chinilor apotsi openly si bang ningjelo. Rat athengno si bang jaidaklo, netum ke Bongali aphan ke ticket kipi ke kechengsi lo lake. Phurkimo lo pusi pu. Pherere pin pen jo kachepindak si bang chepindak thu. Pulotangte pilo lake. Athema Bongali atum aphan le chiki ta choklo. Pu laso angdeng nanglebomlo. Labang ke si ningduk meme alam lo hedi. Ilitum along dak MLA bangphli do. Bangphli ta dak abang ke minister anghoi abang ke chepalongdun thekthedetlo. Laso Jugen Mohan aphan HD pidet ahut sitame dak council pen Tuliram Ronghang atum lapen Horen Sing Bey atum, akehai atum lamthe isi ta alanglitum thangta ningduk chepaklangkle. Dak abang ke pudam-etlo pulotangte pivok chovok laso ahormu. National Party along keklem hedi isi kasiksak ke lahelo. National Party along keklemlo pulotangte party isivet party line si vangjuji ti. Jo. Tuliram Ronghang bisar alam abari ma CEM. CEM lo pulotangte inut Chief Minister pen kachingbar krelo. Puvoiphit sita party align pen chelangthupo kali. Himanta aber lang. Di. Lasi laso abang vangjuji ti. Lasi National Party along keklem ke akesung abang lahelo. Dak ke bang high command pu alam doji, bang asari vot vot doji, bang sa vot sa vot dokok ti. Lasi non ta ministers bang aphan pilap sita Tuliram Ronghang ta poho pen sar vang rong loi mati. Aning kithi chepaklang, ningduk chepaklang ke lake helo piklo lake. Longle alo si chipip choklo lake. Sitame dak abang ke poho pensi arvang thuronglo, congratulations si pidun thuronglo. Kedamtang Vosik niphai 10 arni lakha 25 MAC constituency kaparlo Tara Aji pen kesodet abangpi Mirdalin Tokbipi aphan Dolamara an nangkacharchong pen loksi kevan pen puthot si chelangpon. Lasonsi Karbi Anglong angkang arong along tovar kave pen danglok ason amung akesung do-olang. Langdam senang, Tara Aji arong pen Dolamara an heloving lang bonsita monit apran jok nangji pu pen ajok tovar, hospital lapen ambulance avedet ajoine Tara Aji pen Dolamara an keso kangtangrak abangpi aphan Karbi atum ke karchong ke kartang setame sai jokje pen charchongsi rong arat atum pen vansi Dolamara an nangpale nangkoklo. Langdam pame lote la-an sung nangne athema MAC Pobitro Rongpi alangli ningkan 5 MAC cho-et ta thangnat asai ta klemponpe. Alangli rong arat aphan kachechak ason ason asai klemji puta klemkledet ajoine si rat aso non la-an sungphonang. Lapen Tara Aji arat atum KAAC kachari aman pen kedo arleng kethe atum aphan lapen hamphang asong atum aphan choningri alamthe lake non laso asopi se kachelang along tangka asavet pen tame kacherapdunji aphan. Laso asopi apo avelo lapen a-ik ta kachevoi arjidingdelang. Lasi alangli kesung o ajoine lo kacharli ahin tame katiku dokoklo. Lasi un an pen kacherapdunji aphansi Tara Aji arat atum arleng kethe lapen hamphang asong atum aphan choningri pidun. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Lasi non neli ahin pen kaningjeji mate ke nangtum sar atum aphan kethe keding atum aphan kachoningriji abang ke lahenlo. Je chinghon nangjir Dalimi, Mirdalin Tokbipi alangli penang an keso arjidinglo ho, hapta 2 lo. Alangliphan kelangnunji aphan netum rong pen ta thangnat ta ave, netum Inglong havar keduk saide. Lapen alangli puriar setame alangli sarbura ta ave, lapen anparta alangli ik akleng abang ta non hapta 2 mate hapta 1 aphrang lo ho kechevoi juilo, 28 arni. Lasi ajoksi thangnat ta kiripi abang ave. Ante la ali laso arloso abang, ante so korang ante kacharli do ma lo? Kacharli ke throk an dolo. Oko school kedun ke konane? Dak Malasi. Oh, to, to. Malasi ME school alongsi dunlo. Ante lata sangkoklo. Kiripi abang kave pen apot. Lasi nangtum kethe keding atum MDC, MLA, CEM atum ahin pen sabak ajat asong pen setame kerapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Keso he. Keso ke tau hem kordang. Amen pulo? Amen ke Mirdalin. Oh, asarbura amen ke? Asarbura amen ke Martin Tokbi. Oh, kita dolang ma avelo? Lang lo ya avelo. Ta ante la abang ke nanglitum ke kona arong kona homosti si purilo? Lake Nilip homosti lo, arong ke Basataro rong. Basataro rong adi. Lower Taro. Acha, ante laso keso aphuthak non nanglitum ke ha hem pen ko-an ke helo ta lapu charchongsi vanlo ke? Kalang lo. Acha, ante lake kedamtang la Pobitro Rongpi nangchechak ningkan 5 angbong neli MAC aguta pen nanglitum Tarapung arat aphan tovar nanghutpiji ningkan 5 complete chokche tik an pu ante non ningkan 5 complete lo, non haithudet pute ningkan 10 po. Laso angbong nanglitum aphan tovar melang kadokave gari motor chelengphun atovar nanglitum aphan nangpipedet po, nanglitum kopilo Pobitro Rongpi akhai aphan lapen CEM Tuliram Ronghang nanglitum aphan haladak kene nong-e nang-e kang po nangtum pilo kachoningriji putha. Pobitro Rongpi sar akhai aphan choningri abang ke hala nong-e kesom tang po abang ke ajat pen noi sita nangklemvek nangji pusi netum proposal ta pilo he, lapen chingki ta chingkilo. Acha, ante la non alangli ta chechak chechaklo he. Non election det lo pulo tangte klempo. Pusi alangli chechaklo. Acha, ante la non keso abang nangtum hospital dong cheponji ma mate konane, kene prayer center thong pine keso chelang namdim te tong ponji nangtum putha to? Ne hadak pen rong pen kacheparai abang ke prayer center si ponji. Oh, prayer center dong. Ante laso keso ningkan, kene chiklo an bak dolo nangtum pen putha to? Chiklo abang ke avelang bon. 2 hapta. Oh, to. Acha, ante laso keso aphuthak nanglitum pine ke kerap kechohangji abang te nanglitum kedamtang apor anta me election ko-an joklo pahailo seme la non ason son abang ke keso kechelang ni ke MAC, MLA mane akethe keding atum aphan la non ason nangkerap kechohang nangji ke nanglitum ke akam lo tame nangtum la non keso aphan kerap chohangji ason do ma? Neli puji abang ke pujalo he, keso netum tame mane inglong ke poisa lan lan puta long athai ave. Lapen ako alangtum puriar atum seme mane kiripi abang ta avelo. Acha, lasi Pobitro sar aphan choningri abang ke mane keso det atum aphan abang rapdun tha, si choningriji pujalo. Oh, to. Pen kachoningri ta lapen lo. Alangli keso det abangpi alangli sarbura sitame ave. Alangli sarpi chot sitame thangta income ta avelo. Pusi la non kechari bom a kethe keding, Pobitro Rongpi sar alangli asa bak rapdun asonte. Pusi nelitum rat atum choningrilo. Accha, ante laso angbong la non ke, kedamtang Tarapung hospital ave thangta ave ante la pini dak along mini pharmacy pini a doctor atum pini vang vang ma lo, dawai pini nangron na se pini nanglang lang ma? La kedamtang an ke vangve, laso dak ke vangvedet apot ke vangve nangkok. Oh, accha, accha. Vangve pusi la kedamtang an nelitum kon son pen kopilo ne akesung anta lapusi charchong bomlo. Oh. Dam bomlo, akesung ke rat ta theklong bomlo, non sang thak news pi bomlo setame akerap thangta ave. Oh, to. Accha. Do asonte sorkar kachari bom atum nangpi asonte pusi nelitum choningrilo. West Karbi Anglong Hamren DC office along tongsekot pen mei phapon. DC pen kapangdakpon alamthe lake strong room along ke phone pon longle. Do-an sitame nelitum si control po. Mo pini asai do pusitame tongsekot pen birta nangpinon neli vangpo pusi DC pen lamchak chipi. Bonsita laso alam aphuthak APHLC klembangphu atum chedondunde si patepekdun. Kedamtang Vosik niphai 10 arni West Karbi Anglong Hamren DC pen tongsekot pen mei phasi padoponlo. Laso amei along kephapon lake kadokave a-candidates aphan phaponlo, bonta asai dorep ajoine candidates akethe keding atum chetongdun isi ke-ong. Bonsita song along keklembangphu atum chetongdunsi mei ardi pidun lapen mesen pen pajutpon. Hamren pen Birta Live apherangke Rongden Ronghang report. Lang along nangkepha ke lahelo. Rek counting agent alam aphuthak si nangthanlo. Lapen laso alam aphuthak rule and regulations. Late arlo kopi pisi ponlong ma lapen ke ilitum agent atum kopi pisi ladak akenangsot keklemdun kedamdun nangji ma. Laso alam aphuthak si nelitum nangphalo. Lapen labangso alam aphuthak nelitum eson son ni alam karjudun do. Jate non labangso along ilitum aphan nangthanlo jate mobile phone ponlongle pu alam. Lasi mobile phone jongsi ponlongle pulo tangte ilitum along kopsonsi communication abang kachipi thekji ma laso alam si neli arjudunlo. Sitame labang ta nelitum sufficient oidetlo. Sitame aphi alangtum nang lam klar nangchipi tu abangke nanglitum a-candidate aphan jongsi labangso alam chethanlo tangte alangtum si nanglitum aphan adar kerap sitame nangpalepo pusi alangtum nangthanlo. Sitame nelitum labangso alam abangke clarify nelitum pan sufficient si athema alanglitum nelitum komane abangke nerlo sini si labangso accounting abangke dopo. Komane abangke pini hong kedam tang ho pini barpi barso kedam ta dokok. Lapuson apor ta nangleji. Lasi labangso apor ahut ke kachelardun communication ilitum anu kaprek adun lar abang kenangsot. Lasi labangso information abang ilitum kosonsi chepaleji ma. Isi ke lalo. Lapen isi abang neli karjudun do jate nelitum aphan non la strong room along, non alanglitum ladak strong room pusi pulo. Sitame laso strong room along neli apatumi participant observe lo, pini anam neli observe lo, ladak motion sensor si bikok, CCTV camera, lapen a backup sitame alangtum nangchethan thekthe, labangso backup ko-an ma koson ma, 1 TB ma 2 TB ma, continuous recording ta kali. Lasi ladak ta asapso ning phodamre do, nelitum aphan ning thedam klong lapu kali strong room sitame. Lasi ladak motion sensors pulote ladak neli ke technician lo pusi labangso alam abangke neli chini pame. Lasi ladak neli ke pudai abangke continuous recording ni. Labangso non nikep le kedo ta kali alam abangke. Lasi 1 TB or 2 TB alangtum labangso hard disk jongsi alangtum dak install lo tangte ladak ilitum 500 GB si enchoji. Lasi non abangke ladak continuous recording le lata lo, neli akarjudun abangke alanglitum abang thaklo, thangta mathari pulo. Sitame lapen ako isi question abang neli arjudunlo. Kopine ilitum observe pen, kopine jongsi ladak situation dokok pulote komatlo single contact. Lalo isi abangke, lasi si alang nangchethaklo. Nelitum aphan le nangbirta lote, nelitum aphan nang jongsi nang complain lo tangte, nelitum immediately action enpo. Sitame nelitum labangke kroidam thekthe. Athema aphong aphong le nelitum alanglitum akengri, alanglitum along complain dam pusitame nelitum aphan immediately action labangso aphuthak action ke ave. Lake nelitum chinilo. Lasi alanglitum aphan neli mo pen tame question nanglitum tame nangthekdun longlo. Aphuthak abangke election binai pusada armu ongdung pen chingrumlo, laso alanglitum akehang abang nangli pen laso question pipidun kopi sini kethak kono. Neli labangso alam tame raise dunlo jate Bithung Rengthama alam aphuthak lapusonsi non ama situation lapusonsi prungjamlo athema ladak alam aphuthak ke re-election donangji pusi rat atum non abangke kachesong pen dolo sitame laso alam aphuthak nanglitum klardak pen nangpachini tha pusi neli dak question non chingvai along sitame pini chingvai along sitame pudunlo. Tame alanglitum labangso alam abangke klardak pen nangchethan thekthedet. Lake returning officer pen ilitum aphan thang complain ta ave pusi nangthak thurong. Lalo. Lasi ilitum Ansose labangso alam aputhak non klardak pen kachiniji abangke non ilitum candidates atum non ako Guwahati kedam do governor aphan complain kipidam labangso alam aputhak. Lasi klardak pen hapu pensi ako birta longthupo. Tangte pini ko-an asong aphansi kepangrum? Pini according to the subject along abang ladak ketok ke all candidates pu Rongkhang kali, Rongkhang chot kalilo. Kadokave la West Karbi Anglong a candidate atum an aphansi pini kepangrumlo. Sitame ajahak atum nangchetongdunlo, ajahak atum ke nangchetongdundetlo athema, unfortunately pinak pote hejodi alongthupo. Tangte pini ko-an asong aphansi kepangrum? Pini according to the subject along abang ladak ketok ke all candidates pu Rongkhang kali, Rongkhang chot kalilo. Kadokave la West Karbi Anglong a candidate atum an aphansi pini kepangrumlo. Sitame ajahak atum nangchetongdunlo, ajahak atum ke nangchetongdundetlo athema, unfortunately pinak pote hejodi apotsi ke Heloving ring Amri pen nangchetong nangthekthedetlo. Menmen masi a meeting ke arrange apotsi ajahak agent atum nangchetongdunlo, a candidates atum nangchetongdunlo. Tongsekot pen halatum aphan kepha DC pen halatum aphan kopilo kapachini agenda pen ke? Agenda, main agenda ke lahelo la counting agent alam aputhaklo lapen ke rule and regulation of counting ahut kosonsi itum haladak kedo kethak lapen ke kepon nangji, kepon nangne, arlo kepon meme ahormu lapen ke ilitum aphan kosonsi hadak counting along kedodun kethakdun laso aron aphansi nangthanlo pini abangke. Pini birta lapu-an si ingtonpon iklo, like bomtha, Birta Live.